Lasagne beterrabez pinochez a fourmech gaour. Ozenou. Lasagne, ur veterabezen boaz, 50 gram pinochez vurez pe diskornet, ur skirien fourmech gaour, diouloyad vraz a eoul olivez, 10 gram a triugen bleut brazet, 10 centilitres a triugen lez divar loenet pe divar plant, pepr, holen, un anterloyad vihan a gari. Oza. Farda ur bechamel. Disken diouloyad vraz a eoul olivez en ur gasteloden vardan etre, ouspen ar bleut en un tol, meskamad a distrempa a lez tamm en ur fouetamad. Holeni, pebra, hag ouspenna a c'hari. Trocha delienou beterrabez gant ur vandolinen da skouer, trocha ar fourmech gaour a rondigenou, eolia ur plad, disken ur banne bechamel hag ober ur gwiskad lasagne, goloui gant pinochez, fourmech gaour a bechamel, hag ober en dro, a bebeil, betek mane jomo tra e beken. Goloui gant ur gwiskad lasagne, a lakad ar beterrabez varnan. Echui gant ur gwiskad lasagne goloet gant bechamel, pebra hag holeni, ouspenn a fourmaj da grieni ma fodor. Fornia 5 munut da daougen da gant pe varugen derez. Sachit warni!